Kurenané. Adi ngelah kurenan demit kéné. Ih, né angon. Sing nawang ka Abian Center, masih kurenané sing bang. Kija? Abian Center. Sing ada Abian Mio nu. Men dini apa adané? Art Center kéto nyai Abian Mion. Eh, Beli. Éngkén? Sing tawang. Sakali yang masih. Éngkén? Men ke Badung dah. Men maksud nyainé kéngkén? Wi pang anaké demen nak ningalin. Yang ke salon malu daden. Kéngkén? Ke salon usan. Ke salon nyai kéto. Oh. Mimi telah buin pipisé not. Nah, sing pipis beliné kajemak. Bener dija nyai maan pipis? Betén galengé. Bener, beli suba ngelang to, nyai. Masa beli ngelang? Beli ngelang to, to mara mayah nak bunga to, nyai. Men nyén nawang mau nak di Saréané ada kadén yang lah. Ih, men ngudiang dong ngéngkén nyai ke salon? Wih, kuno ti sing nawang nak ke salon. Sakal wéda jumaan beténé naké. Pesu kapa-kapa. Men ngéngkén ke salon, ngéngkén? Cuci mulut. Tong potongan jantuk kelangket poloné lah. Wih, itu sih jantak, jantuk wih ada di jumah deh. Eh, yén ke salon cuci muka, kerimbat. Tidak cuci mulut, nyai. Mayang lén, anak bo merasa tiang bodoh, bibih yang ini tiang melahang dah. Sik kéngkén bibih nyai ni? Mémék yangé ngorain. Kéné angé yang, lo, lo, Susi, kéto. Ih, Susi, ilangang adané Susi, bejantuk. Nah, apin jantak-jantuk, yang penting kan makejang nak demen. Ih. Kéné angé yang amen kija-kija melahang aba bibih, kéto. Nak ulian bibih raga bisa nekang timpal, ulian bibih raga bisa nekang musuh, kéto angé yang jak mémék. Ih. Ulian bibih iraga nekang timpal kéto. Heeh. Ulian. Kali yang ke salon daden. Cuci mulut. Buin cepok ngorang cuci mulut kelangket. Wih, wih. Adi semengan té beli bangun. Biasanya kan yang ngaénang kopi, mareng abang kopi mun adi besen. Jani suba dadi murid, jani suba dadi murid. Anteng-antengin melajah, melajah nulis menghitung, bemaja deeng sawi, sai sai ada baju. Adi lén musiké. Blesné kadéna barong né pesunut. Op, stop. Nyén ngelah panaké beli apa yang? Eh, kéngkén? Nyén ngelah panaké té? Bener nyén ngelah panaké? Ah, yang sing nyak ngangkenin. Eh, nyai dé suba sing bang. Yén Kajeng Kliwon Purnama Tilem de nges-ges masih nyai. Sing kéné lekad adéné. Wih, itu yang nyampang, dén. Adén beli, adén beli boren. Ih, beli, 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 beli. Nak rainan jadi nak rainan, madi beli, madi ngang yang. Eh, madi ngang ngapun to, ha? Aduh, madi ngang, madi ngang. Oh, nak wé be luung ati ngalih déwasa, makéné malné pesu kéngkénang. Wih. Lacur ngelah. Apa omong aku? Wih. Wih. Adi makejang peteng dat-dat, eh. Eh. Peteng-peteng makaca selem. Negak didagangin nagih kopi, banga kopi kadéna susu. Bae balik. Nagih susu, banga susu kadéna kopi. Negak didagangin nagih kacang, banga kacang kadéna juet. Mau makejang badeng kenal lu. Eh, Ngurah Tony. Wih, Ngurah Tony. Suud madan sampai Ngurah Tony ya ni. Tawang Ngurah Tony? Sing tawang. Beli ngadanin. Bener. Ngurah Tojong nie gitu. Ngurah Tojong nie gitu sakenang lagi. Oh, nie. Makéngkén? Tony, tojong nih. Eh, bapa. Bapa. Oké, kéngkén. Icang lakar masekolah, yén anaké masekolah, mabekel lo. Baang ya ngidih pipisé. Apa ada aku mau belanja di kota? Eh, Tony. Eh? Lén adané Tony. Eh? Masekolah kéto. Eh? Apa keganti masekolah? Nah. Beneh apa ngidang dadi gubernur, dadi bupati, nah minimal ba dadi camat. Beli. Eh, Jantuk. Luung, luung, luung tujuan cek panaké. Yén masekolah bisa dadi guru bendur kéto. Adi guru benur. Man. Gubernur. Kéngkén, bisa dadi kéngkén né. Yén masekolah bisa dadi gubernur. Ngisiang guminé ento, to gubernur adané nawang. Oh, dadi pemimpin. Oh. Woi, cocok. Baang beli, baang panak. Beneh yén ba dadi gubernur, baang. Eh, dén malu nah. Eh? Yén panak uiné dadi gubernur, wé akéngkén aké ngorang. Bapan gubernur. Wih, misi gubernur wé. Misi. Aduh, yang terhormat bapak-bapaknya gubernur sing kéto. Wé ya mémé, ya mémé. Mémén gubernur. Adi mémén gubernur. Jantuk gubernur kéto. De, mémén gubernur sing dadi campang to. Wih, yén yang lah panak gubernur yang dadi mémén gubernur. Wih, yén ada tamu, wih, makejang, wah, pekidiang. Pekidiang apa nih? Gaéné. Adi kéto, Nyai. Mah kunén nyampat, kunén, kunén. Eh, yén kuluk? Wah, kuting kuluk, misi kuluk gubernur. Mah yén mémé ngaé sambel, ya mémé ngaé sambel. Sambel gubernur. Adi makejang misi gubernur. Icang lakar sing misi sekolah SD beneh. Eh, boy. Lakar langsung deh ke Universitas Fakultas Perguruan Tinggi beneh. Eh, dah kemu masuk. Sing dadi kemu masuk, cendé. Ah, ada gitu. Di kampus masuk. Di kampus tuh sing perguruan tinggi. Eh, kampus perguruan tinggi yo. Kampus perguruan tinggi ya. Eh, ya, wé sing nawang adi yang takonin. Eh, Tony. Eh? Mu, dang sarin masuk, pang maan dadi gubernur. Nah, mu, mu, kemu, cang ngalih timpal-timpal, pang ada. Oh, masuk, masuk. Oh, né cang ba mabekel, bapa kada mekelin icang. Eh, ampun to kaba. Né, beli. Bekel icangé. Oh. Eh, sing nawang galeng gegadén né, Not. Wih, masa galeng gegadén? Baang ya panaké bekel galeng. Eh, kang wang, kang wang pules di pos kamlingé dogén. Adi kéto. Beneh né barang gegadén né. Oh, sing dadi pules sih. Sing dadi. Di batas galeng demi tangga bapa, icang lah pipis dogén baang icang pang ada nganggon bekel. Wih, nganggon, nganggon pipis, oh. Nganggon. Men kira-kira kuda cening? Nah, yén masekolah ke kota, nah, paling bedik ba 10 juta. Kuda? 10 juta. Aduh. Adi, aduh. Jantuk. Kenapa? Perjanian tuun tensi darah, Not. Kenapa? Ban kéngkén? Men pipis 10 juta dija ngalih. Men panak pipis bapané sing telah, wan. Eh, beli. Men di tengah lemari né betén baju né. Sing dadi, yén masekolah nganggon pipis, de, buung. Bapa sing teh masekolah liu ngelah pipis. Oh, sing dadi masekolah. De masekolah. Cutet né cang pang énggal dadi pejabat, cang lakar masekolah. Eh, ning de ruang ngomong bapané, ning. Cang lakar masekolah, kang. Mu majalan, ning, mémé setuju, nyan mémé ngirimin pipis. Jalan, jalan, antiang jalan. Bapak nak masekolah. Nah, kéto antiang nah, ngalih timpal-timpal malu nah. Oh. Eh, beli. Panak masekolah nak luung. Nak dueg, yén dueg nyén té ngelah masih raga. Wih, Mbak Im, panakné Susi. Wih, dueg gati. Mayang naik pidan sekolah ngajak mémé. Wih, maan ranking. Maan ranking, Nyai? Oh, gasih SMA. Ranking kuda? 26. Nyai ranking sampai 10 telah, idék 26. Jalan acepang panaké pang nyak sukses masekolah. Jalan-jalan. Ya, antiang sing aji acepan kan apa adané? Nah, icang maan timpal ajak lakar luas kemo ke kota mo. Antiang jumah antiang. Antiang énggalin, antiang. Antiang jumah antiang. Jalan, Li. Jalan, jalan. Panak yangé nah. Nyén né? Lah ngajak panak yangé nah. Pak, panak. Pak, Pak, panak yangé lah ngajak. Nah, bapa ditu jumah antiang, bapa yang mémé ngantiang icang jumah nah. Lah ajak panak yangé. Panaké to. Heeh. Bui. Apa? Eh, da juanga kacan akiné. Eh, Beli. Hah? Adi telu misi jantuk nah. Hah? Adi telu jantuk, jantuk, jantuk. Mémé. Eh, nak cerik. Mémé, antiang. Antiang jumah. Oh, antiang, antiang ditu jumah, antiang. Mémé, mémé né. Mémé bapa. Bé, alah aku agalon to. Hei. Ai. Ai. Nak buduh to magenep-genep abo. Klejak maklejik mémé. Eh. Eh. Ih. Ini. Adi aké kefreking roko. Raga ba benyah né benyah. Kéto anggo bungut timpalé. Yé. Né sing roko né. Sing. Adi. Sing kaya ngeroko malah bangkurek. Eh. Eh. Cang adén I Dadap jelék jenengné né bin benyah. Wasita nimitanta manemu duka, wasita nimitanta manemu bagia, wasita nimitanta manemu laksmi. Adi mara pesu timpalé cacadé né mara ya. Wih. Wih, nyajak atiné. Bija remuk ati bungutné. Eh, hah? Kau kija né kau masuk? Oh iya, kak kija. Masuk? Ija masuk. Sekolahan. Sekolah ija adi kéné kostumé kok. SD. Heh, lengah. Ih. Adi masuk SD, SD. Lengah lah. An tamat SD ija bisa dadi gubernur. Langsung ada ke perguruan tinggi lengah. Ih. Adi di SD masuk. Langsung ada ke universitas, saricana ké langsung deh ke fakultas, ke perguruan tinggi. Oh, tanpa sekolah dasar. Oh, ngéngké sekolah dasar, di belog-belog, di beten-beten, sekolah dasar. Ya, katanya berdua gimana? Saya aja nih, S3 sing itu. S1, S2, S3, S teler. Ah. Nah, adi ada murid makejang basangné bledug. Wih. Nah, amuné delawané aké paling ganteng. Ah. Aké paling ganteng. Aduh, kéto aku ganteng. Aku ibané ganteng cicing. Nén, nén mau potret. Nén mau foto. Apa madan kéto? Aduh. Wah. Ah, Beli. Hah? Beli. Potret. Apa madan potret? Beli pidan kadén taén kéné. Hah? Oh, gambar. Gambar. Hah? Oh, sing. Sing, sing. Eh. Mau potret apa nah? Yén apa? Kéné gobo nyak sing ngoyong di fakultas. Adi kéto. Jo. Yén anda muka. Yén nak dueg to sing milih goba. Adi goban timpalé gubeg. Wih, né marin lemah ngelengeh-ngelengeh waé. Lemah lengeh to. Aja. Aduh. Wes kéné gobo nyak ada kejadian tadi nang bupati ya. Engkau ya rakyat. Lengeh yo. Kéné nah. Nah. Bin puan kayang Kajeng Kliwoné mulih sok umah cang nah. Ih, ngéngkén. Ci kelanggu cang caru. Ada. Iya, mulih ke Bindu. De. Adi kéto. Ada paksema ditu. Ada apa tadi? Hah? Paksema. Oh. Ada sema kata ada. Ada, ada nak omong bléléngan dong dénang. Aké sing jo ngendang to. Artiné pang anggon alur struktur naé. Dadi cang kenalan satu persatu. Ah, dadi, dadi. Wih, ané tanggu ditu to nyalane. Tanggu ditu. Né, aké. Aké madan dadabe. Ah. Hah? Né, nyalane né tanggu ditu. Né, né. Dadab. Dadabe. Dong, Déwa Ratu Betara. Dong, diolas kati makeloang idup lemane kéné-kéné. Yén ya benyah bungut ya, sing merasa. Ya, mara ABG. Apa to? ABG. Apa ya? Anak buah geranong. Apa ada gitu? Anak baru gedé. Wah, sing dia nonton sinetron Mak Lampir. Oh, gitu. Main geranong. Eh, Fat. Ah. Icang tadi matakon. Tadi. Yén jani masuk di fakultas, langsung deh ke fakultas, aku deh yang mayah. Guru misi mayah, misi mayah apa sih? Mayah, mayah SPP. Liu, liu sing, mayah. Sing, sing. Ya, saya macam bebas. Hah? Ya nak masuk di fakultas asal bo kemo masuk mayah sing. Adik, adik, sajane. Sajan. Adik. Masuk kan. Adik. Mula sing mayah nak masuk. Mana ada gitu? Nyén masuk kemo sing ada sing mayah tepuk. Masuk ije. Apa seken mula sing ada mayah. Saja sih mayah. Nyanan menular gobo nyén. Au, au, au. Nyanan menular gobannya. Cang mau gobo keto terus nyén. Kéngkén sih goban akéné. Benyah latek. Cang bedek-dek ditu benyah ben. Yén né benang ben yai di Mekayang yén luang. Kedék irit. Hah? Yén kéné bunguté dok kedék irit tengah. Hi, montono. Kedék. Adik itu. Temadan kedék mau kutang-kutang. Hi, bedek-bedek. Dau kedék irit. Oke kan? Icang adi demenan ngenang-nang I Dadap kedék bani ké nyebeng. Benan, itu. Adi gitu? Ya nyebeng ja ké nyebeng dogolé di muka tuh. Nyén. Iya. Mah yén kedék? Ya kedék nyak manisan lah, bedé. Ah, wih, kenyem deh nak luung. Ya mau punduh aja ada dua. Potrék deh luung aja. Kemar, kemar. Cara kuluk sih, cara céléng sih. Gaya ya. Cara kuluk sih, cara céléng. Yan né céléng né man nglumih ke kasambuk né kedas man. Yén kuluk tawang artiné. Apa kuluk? Ida Betara Darma dugasé swarga rohana parwa ya sing kuluk ngiringang ija selamat panca penawané. Wani. Oh. Dija alih selamat panca penawané. Dia nunut-nuntang ngomong akéné kelangseng ya. Aké sing nuut ngomong akéné. Aké nak nuut ngomong naniné. Hei. Hei. Udah gitu lah. Udah gitu. Hei. Naniné. Hai. Beli, beli. Pidan raga tan, kadang taén ngubuh kéné lima. Ya, apa ngubuh lima mati pat nu besik né. Né kan kan? Né kan, Pak. Tapi né kan bejinak. Bos, saya bang roti kan. Oh, kan sing taén Bapak sana lo. Aké cara ngubuhan. Aké biar orang ngubuhan sih jo kéngkén aké. Iya, napi ya bagus nyanan pang sing solah yo cara ubuhan sing itu berbahaya. Nulungan cara ubuhan tekén cara jelema. Hah? Yén cara ubuhan nu jelema. Ah, yén cara jelema ubuhan. Tuh badan kedék mau kutang-kutang. Pas, pas. Wéh, yén ubuhan cara nak betara ya. Ya, cara betara nu betén. Cara déwa dadin. Oh, kéto. Ah, Déwa Madé, Déwa Ketut, Déwa Nyoman. Ah. Né kéngkén ci hitungané né. Ini pendek cerita sing kéto. Icang lakar masekolah, saja ada guru sakti dini. Saja. Ada. Ih. Icang mau ada guru maya-maya dini. Bertemu dengan guru sakti, batas samungké sih orang saktin guru nénto. Wih, nangtang yo. Guru sakti. Tawang guru sakti. Engkén. Maya-maya. Sakti sing guru sakti artinya sakti, semengan ada kuala tengah ilang. Ai. Ah, ini yang guru sakti keren. Oh, Pak Guru. Ah, né guru, né guru. Ah, né guru. Ah, né guru, né guru. Né, né guru, né guru. Udah macam-macam nyen meloglot jet sih nyen. Né madan guru. Guru patut guru sakit. Gugu dan yang guru sakit artinya semeng ada kuala sing ingatkin tugas gitu. Terus, yang guru hormat malu kén guru, udah main-main. Nah. Hormat, hormat. Ah, makelau ya kelidup guru néné gitu. Selamat sore, Pak Guru. Demen gitu tuh. Selamat sore, selamat malam, Pak Guru. Om Swastiastu. Santi, Santi, Santi. Pocol awak masekolah. Oke. Mari teka, Om Swastiastu. Jani sing besuut né. Dengan tegas mengucapkan pangejali umat, denang adi santi, santi lang. Besuut ditung orang sayem. Saya sebagai murid bareng. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Om Santi, Santi, Santi. Cara cedok bungutné kéto. Artiné nyantep. Aduh. Ya, né Bang Pak Mumtaz Pak kepala kelas. Di antara ini siapa yang kepala kelas? Né Pak kepala kelas, né. Artiné kelas. Mekelas nas beli to. Oh, hafal? Boleh saya langsung bertanya kepada guru? Boleh, boleh. Boleh, silakan, silakan. Pak Guru yang terhormat, pada pagi ini saya seorang mahasiswa yang mau bertanya kepada Bapak. Pertanyaan saya kepada Bapak itu sangat mendetail. Harap Bapak Guru Besar bisa menjawab pertanyaan saya. Kalau betul-betul memang guru ini adalah disebut dengan guru Balian Sakti. Kalau saya akan bertanya. Nah. Apakah yang Dek mahasiswa tanyakan? Kata Pak Guru. Né munyin jelema apa munyin méong? Hei, bani-bani ke Pak Guru. Sing nak ngomong jak ento, sing ajak guru. Nak ajak ento, jelema apa méong? Pertanyaan saya, Pak Guru, amun menghadap Pak Guru hormat ya. Hormat. Pertanyaan saya, Pak Guru, apakah yang dimaksud dengan proses belajar mengajar, apakah itu signifikan terhadap situasi zaman global sekarang ini? Nah, Pak Guru menjawab. Ia dadi sutradara gitu. Eh, nepang deh iwané adi ia ngomong. Wah, guru berubah jadi gulem. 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 Guru gelem. Pertanyaan saya yang kedua. Kalau memang betul-betul guru menjadi predikat harus digugu dan ditiru, sejauh mana tingkah laku dan tingkah laku guru terhadap siswa, murid, atau masyarakat secara global? Pih. Berubah guru, bin. Jadi berubah. Gures. Gures. Apa tuh? Guru. Guru yang stres. Yang ketiga, yang ketiga, apakah betul-betul seorang guru sudah memberikan suri toladan kepada murid, kepada siswa, plus kepada masyarakat? Masyarakat. Apa ukuran guru yang bisa selalu ditiru dan digugu dari pagi hingga sore oleh anak-anak di negara kita ini? Apakah sudah mutlak mampu memberikan suri toladan yang mampu mengangkat nama baik bangsa dan negara kita? Tanya mahasiswa. Harap dijawab. Saya menunggu sudah, Pak, ya. Masih, masih, guru. Berhubung guru makiré mati. Eh, hidup, hidup, hidup. Duh. Pak Guru, tunjukkan wajahmu. Jengah raga, Pak Guru. Wéh. Pak Guru, gaénang raga tongos, Pak Guru. Pak Guru, ingat-ingat. Kadén nyi cang sawa. Dok, kéto. Masa nak ngabén. Hormat nak, Pak Guru. Sawa, Pak Guru kadén. Ya, Dek mahasiswa. Ya. Ya. Memang saya hargai atas kedatangan Anda ke daerah kami yang terpencil ini. Kami sudah menyadari segala pendidikan niscaya atau tidaknya ada kekurangan. Kekurangan. Oleh karena itu, penjajahan harus dihapuskan di dunia ini. Kemul aku. Adi kemul aku. Adi kéto jawab. Aliang iya, Pak Guru. Barusan Dek mahasiswa mengatakan tentang hal-hal yang intelektual. Wow. Dalam artian penjajahan apa, kemiskinan dan kebodohan. Kita perangi secara bersama. Jawaban Dek mahasiswa tadi yang pertanyaan Dek lontarkan tiga macam pertanyaan, jawaban saya sungguh singkat, ya. Dek mahasiswa berusaha memamerkan segala pengetahuan yang Dek dapatkan di perguruan tinggi yang sehingga masyarakat sipil maupun awam tidak mengerti apa itu signifikan, apa itu dan lain sebagainya. Tolong kalau berbicara di publik, di masyarakat, yang cepat dimengerti oleh masyarakat banyak. Mudah dicerna oleh masyarakat. Oke, alright, Ladies and gentlemen, we thank God, the Almighty, the Sang Hyang Widhi Wasa. Because by His clemency and blessing, we have been able to meet you. Stop, stop. Okay. Not speak too much, ya. Not speak too much. Not speak too much and lebih. Betul. Dia salah satu murid saya yang baru saja tugas di Inggris. Inggris. Dalam penggalian bagaimana supaya celeng berubah menjadi manusia. Siap. Woi. Kalau bahasa Inggrisnya ini berapa? Two. Two. Ini? One. One. Jadi, dua ditambah satu, ditambah dua, ditambah mobil, ditambah kolor. Kolor warna. Sama dengan tuan, tuan, tukar kolor. Artinya. Woi, guruné kéné kayak muridné deg-deg mana? Hah? Itu bukan guruné kéné deg-deg. Itu salah satu kreativitas yang dia ucapkan terhadap mahasiswanya karena merasa kakaknya Bahasa Inggris kalau ayam itu kok. Chicken. Chicken. Ah, kalau gigi, teeth. Teeth. Kalau jamak, tooth. Chicken tooth. Nah. Kalau sambung. Chicken tooth. Né kéné, kéné dah, ajaina murid. Ayam dan gigi tuh aduk no ditu. Ya, sudah. Chicken tooth. Sesuai dengan apa yang ditanyakan oleh dek mahasiswa tadi, memang tugas guru adalah menjadi suri tauladan terhadap anak didiknya. Memang itu yang selalu dicari kebenarannya, apakah memang benar hasilnya, memang benar dari si anak didik itu menjadi seorang mahasiswa, seorang siswa yang sejati. Memang itu tujuan guru. Saya bertanya lagi satu. Empat pertanyaan saya. Coba. Sehingga tepat nyatur. Nah. Uli kangin, uli kauh, uli kaja, uli kelod. Uli tengah, kondén bisep. Biar. Pertanyaan saya yang keempat. Apa sebabnya orang belajar? Sudah pasti orang belajar itu karena dia bodoh, karena dia kekurangtahuan terhadap ilmu pengetahuan, so pasti dia belajar. Sing cocok. Iya. Orang belajar itu karena dia pinter. Karena dia tahu dirinya tidak tahu, itulah sebabnya dia belajar. Kalau dia tidak tahu dirinya tidak tahu, dia tidak mungkin akan belajar. Orang tolol tidak akan belajar. Saya sangkal, Pak Guru. Cara dalang, nih. Sing kéto. Nah. Sebenarnya kalau orang pintar, kalau pintarnya sesuai dia dapat mengamalkan di masyarakat, dia akan berjiwa seperti padi merunduk. Orang melihat dia bodoh, padahal ilmu pengetahuannya sudah hebat sekali. Dia berusaha mengabdikan kepada masyarakat. Itulah bodoh tanda kutip. Oh, ilmu pati. Betul. Nih. Sing cocok. Ih, bisa kelemah ngitung kéné, kéné kalah. Sangkal ia melajah, ulian ia bebisa. Sing karena belog. Atau you bilang, karena dia pintar, padi merunduk, dia belajar. Dia pasti itu sudah pintar. Sebetulnya orang yang belajar itu adalah orang yang pintar. Itu menurut saya. Kalau menurut guru bagaimana? Sing. Nah. Belum habis saya katakan padi merunduk. Nah, sekarang kalau seandainya padi merunduk itu tanda kutip, apakah orang merunduk ngalih-ngalihin pis itu dueg? Yang kata jak apa mau ke bengkel nenek? Anda sebagai mahasiswa harus bisa menetralisasi segala bentuk permasalahan seminimalis mungkin. Iya. Are you ready? Oke. Oke. Are you ready? Are you ready? Fight! Sing ada apa, Dek? Jadi mahasiswa, mari bareng bangun daerah kita. Ya. Ya. Kita bareng. Oh, ini, ini, ini. Nah, apa? Ya. Apa? Iya. Oh, ini. Ada onel-onel teko no. Udah, udah, udah. Walaupun Anda seorang mahasiswa dan murid, Anda tidak ngaturang segahang, makanya tonyo datang. Ada. Ben mani-mani. Oh, nih, Ben. Oh, nih, nih, nih. Cén, cén guru panak wéné. Hah? Guruné encén? Guru ini. To guruné. To guruné. Ah, to dong guru. To guru bog to. Ah. Dong guru. Eh, panak wéné ba dadi gubernur, oh. Ba dadi gubernur. Adi wé. Asing ada nak ngadep RW ini. Saja anaké langsung dén masekolah dadi gubernur, oh. Ih. Ada sekolahan gubernur, oh. Ada. Pih, jeg sekolahan gubernur takona. Oh. Cek. Pak Guru, panak yangé wé dadi gubernur, Pak Guru. Eh, Pak Guru, Pak Guru. Pak Guru mendapat. Wé lakar ngetés malu nah. Baik. Tés malu muridé jak makejang. Wé lakar ngetés. Ngetés. Berbaris malu, berbaris. Ya. Wéh, wéh, wéh. Eh, wéh maluan nak taén dadi pemimpin upacara. Wéh, kéné-kéné wéh, walaupun sing masuk nak diningehang bisa wéh. Oh. Tapi wo tidak apa-apa, silakan wéh mengetes. Eh, wo jak wéh deh. Eh, wéh anak sing lah wo. Guru lengeh, murid lengeh, bapané lengeh, makejang lengeh. Jani ajaka jumahan melajah. Bareng-bareng ditu di pasraman. Oh, tu ngudiang magongan aja. Sangatlah bagus jika lengah terhadap ilmu pengetahuan, lebih-lebih seni dan budaya, itu yang kita lengahkan, tanda kutip. Seorang guru harus tetap berwawasan budaya, berwawasan lingkungan, dan ingat selalu muatan lokal untuk masa depan daerah kita. Sebab budaya itulah ujung tombak kita untuk menuju Bali yang lebih tentram dan dijayakan. Ajeg Bali. Ajeg Bali. Nah, mari kita ajegang Bali sareng sami. Sareng sami. Jalan. Nggih. Ayo. Mahasiswa dan murid saling bersalaman, mari. Mari, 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 kita sana. Turun ke desa. Bin belajar ini. Belajar, belajar dini, belajar, belajar dini. Eh, tas akéné. Eh, getep bunguté nah. Adi kéto. Ini anggon getep bunguté nah. Jahil ti Gianyaré no.